Salud deoc'h, ni zo div vignonez ekolo hag emaomp o vont... Ba ekolo betek ur certain poent. Ba geo memestra. Ba da skouer, te gemer da oto bemdez. Se n'eo ket ekolo tamm ebet, Justine. Ya, met e-kichen e reomp kalzik a strivoù. Implijet 'vez ur c'hompost ganeomp, n'eus ket kement a dud àr an dra-se. Ouais, gwir. Ar fed e trepfemp boued eus ar vro hag, e, hag a zo bio. Ok, ya, met da skouer ar plastik. Bez zo ur gudenn gant ar plastik. Bez zo ur pennad a lavar e trepfemp sammad ur gartenn-bank a blastik pep sizhunvezh. Me 'm eus lennet ur rentañ-kont eus ar Fondation Hélène MacArthur hag e-barzh e lavaront e vo kredabras muioc'h a blastik er mor e 2050 eget a besked. Enfin, eus ar gudenn quoi. Ya. Setu perak em eus c'hoant kinnig dit un dra bennak. C'hoant 'm eus kinnig dit un difi. Ok. 30 dervezh. Ok. E-lec'h ma glaskfemp chom hep produiñ plastik ebet. Zéro plastik pas 30 devezh. Ya. Ok. Ya? Ok. Challenge accepted. Plastik e pep lec'h. Plastik, plastik. Re zo re. Zero lastez. Bremañ, Justine, audit ar poubellennoù petra eo ar pal a zo sellet resis petra hon eus kuzumet e-pad ur sizhunvezh ha gwelet petra produomp e-giz lastez bep sizhun. Prest out, Justine? Ya. Zero lastez. Se zo ment ar c'hartoñsig m'oa raktreset leuniañ ar c'hoazh ker... Enfin, ne soñje ket din e vije leuniet. Hag eo leun-chouk hag em eus unan all. Hop! Setu. Me, evit lâret ar wirionez, n'em eus ket kement a lastez egedout. Justine, pet kilo lastez? Allez, ur c'hilo 200. Ur c'hilo daou. Seizh kant! 700 grammes. Ur poent evidon. Ur poent evidon. Pakadurezh, pakadurezh, pakadurezh. Kreionoù, plastik, forzh pegement. Ne vez ket komzet kalz diwar-benn an dra-se, met ur c'hreion a zo kazimant graet kant dre gant gant plastik, setu lastez torr-penn. Se vez anvet e galleg flour papier glacé, da lavaret eo paper a zo bet gwasket krekenañ evit kaout un dra lufrus sellet em eus war Wikipedia d'ar da noz. Setu paper eo ha n'eo ket plastik daoust m'eo lufrus-kenañ. Setu adaozet mat. Bon, e ben setu Perrine ober kalzik a draoù nemet evit ur sizhunvezh evidout da-unan. Ya. Arabat barn. Ne varnan ket. Ar pal evidomp pad an 30 dervezh a vo dreist-holl skarzhañ ar pezh a gavomp amañ. Ya. Ret eo din anzav Perrine ez on souezhet a-walc'h o welet kement an danvez plastik a vez kuzumet ganin. Ne soñje ket din em bije kement peogwir em eus dija ar santimant ober strivoù. Petra reomp gant an dra-se bremañ? Lakaat tout er boubelenn, skarzhañ kuit, ha echu n'hon eus ket ezhomm ken a boubelenn 'benn ar fin. Kenavo. Bye bye! Peseurt lastez hon eus ar gwir da gaout? Paper ha kartoñs. Aotreet. Podoù yaourt. Difennet. Aluminium ha boestoù-mir. Aotreet. Pakadoù chips. Difennet. Gwer. Aotreet. Tetra Pak. Difennet. Kapsulennoù. Difennet. Restachoù boued. Aotreet. Broustoù-dent plastik. Difennet. Dilhad sintetek. Difennet. Skarzhet 'vez tout ar plastik quoi. Hag an eoul-maen a vez lakaet en oto. Aotreet. Ya. O tont eus ar petrol. Ah! Setu skrivet ganin tout ar reolennoù ha bremañ deomp dezhi. Deomp dezhi. Bon, Perrine, kas a ran ac'hanout ganin. Emañ o vont da welet ar plac'h varrekañ war ar zero lastez. Anvet eo Claire Cario. Evitoc'h vo ket aes peogwir ho peus divizet ober se a-benn ur miz, met an ali kentañ 'vefe tapout an amzer. War-lerc'h kregiñ gant an traoù simpl. Hag un trede dra eo ivez komz gant ar re all, kaout sikour. Petra eo ar skolioù pennañ evit dont da vezañ zero lastez? Ba an dra a zo diaes a zo cheñch. Cheñch ar boaz. Se zo, se zo diaes. Hag a-wechoù e ivez ober gant produioù hag a zo nevez. Ba dija ret eo goût pelec'h 'vez kavet ar produioù-se, penaos ober gant se, penaos mirout ar produioù. Se a c'hall bezañ diaes. Ezhomm hon eus skouerioù fetis. Se zo boestoù evit lak boued e-barzh. Prenet e vez ganin gant ar seier hag lakaet 'vez goude er gêr e boestoù boestoù gwer. Mod-se 'vez gwelet ganin petra zo 'barzh, petra a chom hag em eus ezhomm adprenañ pe get. Amañ 'm eus ar seier evit prenañ traoù e vrak. Se 'vez atav e-barzh ma sac'h ganin. Bet hon eus bet kuzulioù, skarzhet hon eus ar poubellennoù, sklaer eo ar reolennoù, setu prest omp. Met n'eo ket echu. Setu podoù ar zero lastez, pep hini en o-unan. Hag ar pal a zo bewech ma implijomp plastik e-pad ar miz o tont e lakimp e-barzh. Arabat eo tipas efe, arabat e vije muioc'h, hag evel-just an nebeutañ ar gwellañ. Chañs vat dit, Justine. Chañs vat dit, Perrine. Penaos kregiñ gant ar zero lastez? Prenañ boued a drak e-barzh seier lien. Krouiñ ur boubellenn gompost er gêr. Nac'hañ ar plastik a re. Lakaat ur pegsun stop pub war ar voest-lizhiri.